Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla yang telah memberi kita peluang untuk mengikuti majlis ilmu pada pagi ini. Kita juga bersyukur kepada Allah, Ramadan Al-Mubarak yang penuh dengan keberkatan sudah semakin hampir dengan kita. Itu sebabnya topik bebas pada pagi ini yang Ustaz janjikan akan buat nota ringkas, akhirnya tidak jadi Ustaz buat. Setelah Ustaz ingat adanya buku ini. Apa yang Ustaz ingin katakan semuanya ada dalam buku ini. Dan Ustaz yakin bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa memiliki buku ini. Semat Ramadan. Atau dengan istilah lain, puasa Ramadan sempurna dan berkesan. Puasa Ramadan yang sempurna lagi berkesan. Tipis saja bukunya, hampir 100 muka surat. Tapi apabila kita ikut kandungan buku ini, panduan dalam buku ini, yang berteraskan Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, puasa kita akan sempurna insya-Allah. Oleh sebab itu, bagi yang punya buku ini, sila buka halaman 60 sampai 70. Dari 60 hingga 70. Muka surat buku Semat Ramadan. Bagi yang belum punya, sangat bagus untuk memilikinya supaya puasa Ramadan kita lakukan berdasarkan ilmu. Ibadat tanpa ilmu lebih cenderung kepada kerosakan, lebih cenderung kepada mudarat daripada manfaat. Bila sesuatu ibadat tanpa ilmu. Sebabnya ilmu dikatakan imamul amal. Ilmu itu adalah imam bagi amalan. Jadi amalan tak ubahnya bagaikan makmum. Sebagaimana peranan imam, kata Nabi, ju'ilal imam liyu'tamma bih. Imam dijadikan imam untuk diikuti. Oleh sebab itu, bila kita beramal termasuk salat, puasa, haji, tawaf, sa'i, tanpa ilmu, lalu kita tidak ikut apa?
ikut hawa nafsu. Walaupun kita katakan ikut ustaz, kalau ustaz tersebut ajar sesuatu yang tidak membawa dalil, besar kemungkinan amal itu akan ditolak. Al-ilmu imamul amal. Atau dalam kaedah disebut, al-ilmu muqaddamun alal qawli wal amal. Ilmu hendaklah didahulukan daripada bercakap dan beramal. Ustaz bercakap pagi ini karena Ustaz dah baca. Walaupun buku ini Ustaz tulis, Ustaz baca tadi malam. Ustaz ulang lagi baca pagi tadi habis subuh untuk Ustaz sampaikan. Itu sebabnya bila kita coba menyampaikan sesuatu bukan berasaskan ilmu, yang kita harap amal jariah, pahala berterus-terusan, tapi sebaliknya yang kita dapat dosa jariah, dosa berterus-terusan. Sebanyak mana orang yang kita anjurkan melakukan sesuatu tapi tanpa ilmu, yang mungkin di dalamnya ada unsur syirik, khurafat, bid'ah. Sebabnya malam tadi Ustaz dah kirim pada semua grup, termasuk minta tim masukkan dalam Facebook doa yang diajar oleh Nabi pada malam yang pertama Ramadan. Bukan dengan membaca surat Al-Fatah, kan? Itu tidak ada asasnya dari Nabi. Sila amalkan malam esok insya-Allah. Kalau diisytiharkan Khamis hari pertama bulan Ramadan, esok malam jangan lupa. Itu namanya ilmu. Kita minta pada Allah, Allahumma ahillahu alaina. Ya Allah, kiranya Engkau permudahkanlah kami memasuki bulan Ramadan. Beri kami keamanan, beri kami kekuatan, beri kami keimanan, beri kami kekuatan, taufik, sebagaimana yang Engkau reda dan yang Engkau suka. Itu namanya ilmu. Okey. Sekali lagi, bagi yang belum punya, kebetulan stok yang ada pada Ustaz tidak lebih daripada 50 buku saja lagi stoknya, karena yang lain dah habis. Sila pesan. Ini bukan promosi, tapi ikhlas. Supaya puasa kita, amal-amal kita dalam Ramadan tahun ini lebih baik daripada tahun-tahun sebelumnya. Nah, topik yang ingin kita perkatakan pada pagi ini, sikap Muslim, sikap seseorang ketika berpuasa Ramadan. Di sini Ustaz impun sampai muka surat yang ke-70, ada 13. Sikap, berbagai-bagai sikap, terutama orang Islam dalam menghadapi bulan Ramadan. Kita sebut, karena masa sangat terbatas, dan kita pun telah memiliki buku ini, Ustaz ingin sebut secara ringkas saja. Yang pertama, sebahagian manusia berpuasa Ramadan hanya sebagai adat saja, bukan ibadat. Maksudnya, karena nenek moyang dulu sampai Ramadan berpuasa, lalu dia berpuasa. Itu namanya puasa adat.
Adat maknanya kebiasaan dari bahasa Arab. Adat makna asalnya sesuatu yang kita lakukan berulang kali. Berulang kali. Itu sebabnya mengapa Idul Fitri, Idul Adha dipanggil Aid. Aid maknanya atau diambil dari kata adat. Sesuatu yang kita lakukan berulang kali. Bila tiba 1 Syawal, kita rayakan namanya Idul Fitri. Kata-kata Eid itu dari kata adat. Bila 10 Zulhijjah, kita rayakan lagi namanya Idul Adha. Sebabnya bila sampai bulan Ramadan, menurut kebiasaannya nenek moyang puasa, kita pun puasa. Bukan karena ibadat. Padahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjanjikan penghapusan dosa masa silam bila puasanya atas dorongan iman dan mengharap ganjaran dari Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, "Man shama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Siapa yang berpuasa Ramadan didorong oleh keimanannya, keyakinannya bahwa itu memang diwajibkan oleh Allah, wahtisaban, semata-mata mengharap ganjaran dari Allah di akhirat nanti, kalaulah itu motif dia mendorong dia berpuasa, Allah ampun segala dosanya masa lalu. Jadi berbeza kalau hanya beribadat itu karena kebiasaan. Karena adat. Kalau biasanya nenek moyang tidak puasa, dia pun tidak puasa. Kalaulah puasa itu pendorongnya adat. Yang kedua, sebahagian manusia berpuasa atau menahan daripada apa yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi mereka berbuka dengan apa yang diharamkan oleh Allah. Apa maksudnya, Pak Ustaz? Puasa maknanya sama dengan sabar. As-saumu was-sabru lughatan imsak. Puasa dan sabar dalam bahasa Arab menurut bahasa adalah menahan. Ada manusia yang sanggup menahan dari apa yang dihalalkan oleh Allah, tetapi dia berbuka dengan apa yang diharamkan oleh Allah. Maksudnya, betul tak kita dilarang makan, minum, jima' dengan istri? Betul tak itu semuanya pada asalnya adalah halal? Buka peti ais, ada kue mui, ada minuman. Kita tahan, tak makan. Itu namanya puasa. Tapi kita tidak tahan diri kita ni daripada apa yang diharamkan oleh Allah. Itu maksudnya dia berbuka dengan apa yang Allah haramkan. Mengumpat, haram. Memandang yang haram, haram. Berjudi, tikam nomor ekor, haram.
mendedah aurat di khalayak ramai sedangkan dia berpuasa, tak makan tak minum. Mendedahkan aurat itu haram. Itu maksudnya. Ada tak umat Islam yang buat macam itu? Ada. Bukan hanya ada, banyak. Kecuali bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa yang sedang mengikuti majlis ilmu ini. Sikap. Apa yang Allah halalkan, dia tahan, memang mesti begitu. Sebab yang namanya puasa menahan dari segala yang membatalkan puasa sejak dari terbit fajar hingga terbenam matahari. Lalu kita tahanlah dari makan, minum, jima. Tapi mengapa mulut ini tidak ditahan dari mengumpat, memfitnah orang? Mengapa telinga tak ditahan dari mendengar perkara-perkara yang tak elok? Mata tidak ditahan dari melihat yang haram? Itu maksudnya. Dari satu sisi, betul. Dia tahan dari apa yang Allah halalkan pada asalnya. Sebab makan minum itu, dia beli dengan duit yang halal. Istrinya dia tidak gauli. Istrinya istri yang sah. Tapi karena agama larang, dia tahan. Tapi dia berbuka. Maknanya dia batalkan puasanya itu. Dengan perkara-perkara yang haram. Padahal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, "Man lam yada' qaula az-zur wal 'amala bih, falaysa lillahi hajatun fi ay yada'a ta'amahu wa syarabah." Siapa yang tidak dapat meninggalkan kata-kata tak senonoh yang menimbulkan birahi, mengumpat, menggunjing, memfitnah, lalu dia tidak tinggalkan sedangkan dia berpuasa. Atau amal-amal yang tak senonoh, berjudi, rasuah, mencuri. Falaisa lillahi hajatun fi ayyada'a ta'amahu wa syarabah. Allah tidak perlu dia sampai meninggalkan makan dan minum. Makan minum sajalah, sebab puasamu pun tak ada guna. Macam itu maksudnya. Siapa yang tidak dapat meninggalkan ucapan-ucapan yang tak senonoh dan perbuatan-perbuatan maksiat, sedangkan dia berpuasa, Allah tidak berhajat, Allah tidak perlu orang tersebut sampai meninggalkan makan dan minumnya. Kalau ditanya mengapa Pak Ustaz, dia hanya mengumpat. Apakah dengan mengumpat itu batal puasanya? Dia hanya tikam nombor ekor. Apakah dengan tikam nombor ekor itu dia puasanya batal? Tidak. Sebab hadirin dan hadirat, untuk kesempurnaan puasa, itu sebabnya Ustaz namakan buku ini Puasa Ramadan Sempurna dan Berkesan. Puasa yang macam mana? Puasa mestilah selain meninggalkan perkara yang boleh membatalkan puasa, dia juga
wajib meninggalkan perkara yang boleh menghabiskan pahala puasa. Ustaz ulang sekali lagi. Ada dua perkara yang perlu kita tinggalkan ketika berpuasa. Perkara yang boleh membatalkan puasa, makan, minum dengan sengaja. Dan yang kedua, perkara-perkara yang boleh menghabiskan pahala puasa. Puasanya tak batal dan tak perlu diqada, tapi tak dapat pahala. Macam yang kita sebutkan tadi. Mengumpat, memfitnah, dedah aurat. Kita temui kadang-kadang wanita-wanita yang pergi ke pasar Ramadan untuk membeli kue-mue untuk berbuka hanya dengan pakai t-shirt, sempit, tidak bertudung, padahal berpuasa. Puasanya zero. Sekali lagi, dalam berpuasa kita tidak saja meninggalkan perkara yang boleh membatalkan puasa, tapi juga mesti ditinggalkan perkara yang boleh menghabiskan pahala puasa. Rasulullah bersabda, "Rubba min sa'imin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal 'atas." Berapa banyak orang yang berpuasa yang tak dapat apa-apa ganjaran pahala puasanya kecuali yang dia dapat lapar dan dahaga saja. Itu dia. Lengkap panduan-panduan puasa dari Nabi. Yang ketiga, sebahagian umat Islam tidak suka makan sahur. Salah. Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Tasaharu fa inna fis sahuri barakah." Makan sahurlah kamu, sebab makan sahur itu membawa berkat. Dalam hadis yang lain, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alal mutasahirin." Sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat ke atas orang-orang yang makan sahur. Tak maukah dapat selawat dari Allah, yaitu Allah cucuri rahmat dan berkat dalam hidup kita? Tak maukah mendapat selawat dari para malaikat, yang artinya malaikat di langit memohon agar Allah ampun dosa-dosa kita? Untuk mendapat itu, kita hendaklah sahur. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim dan Imam Ahmad, "Faslu ma baina siyamina wa siyami ahli kitab aklatus sahur." Pembeza antara puasa kita umat Islam dengan puasa ahli kitab Yahudi dan Nasrani, pembezanya adalah terletak pada makan sahur. Rupanya mereka yang tidak makan sahur itu puasa mereka mirip-mirip puasa Yahudi dan Nasrani. Walaupun sahur itu hukumnya sunat. Sahur bukan perlu makan banyak. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Tasaharu walau bijur'atin mimma." Bersahurlah kamu walaupun dengan seteguk air. Seteguk air dah dapat fadilat salawat Allah dan salawat malaikat. Sudah layak mendapat keberkatan dalam hidup. Izinkan Ustaz minum sedikit. Bismillah.
Padahal Nabi sallallahu alaihi wasallam berpesan, "Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum." Siapa yang menyerupai amalan sesuatu kaum, dia masuk kaum itu. Puasa Yahudi dan Nasrani tanpa sahur. Lalu kita ikut. Nah, mirip-mirip puasa Yahudi Nasrani. Yang keempat, Ustaz tidak dapat sebut secara detailnya. Sebab pada umumnya kita punya buku ini, Ustaz telah tulis dengan panjang lebar. Kalau yang belum punya, silakan. Selagi stok masih ada. Yang keempat, sebahagian mereka kalaupun sahur ada yang sahur 2 jam atau 3 jam sebelum azan subuh. Kemudian mereka langsung tidur sehingga tidak dapat melakukan salat subuh pada awal waktunya dan meninggalkan berjamaah. Ada. Padahal hadirin dan hadirat, makna asal sahur adalah sepertiga akhir malam. Perkataan sahur dengan sihir ada kaitannya. Sebab ketika sahur itulah sihir selalu dikirim oleh orang-orang jahat. Karena ketika itu, ketika sahur, banyak manusia yang sedang leka. Senang sihir masuk. Kecuali mereka yang telah protek diri mereka dengan ayatul kursi 3 qul, 2 ayat terakhir Ali Imran. Itu pendinding. Lebih-lebih lagi, sepertiga akhir malam mereka bangun untuk qiyam, tahajud, witir, baca Quran, doa. Orang macam itu ada semacam kekebalan. Mereka mendapat protection daripada Allah. Apalagi sahur itu bahasa Arab dekat dengan English. Kalau English ada evening, ada midnight, ada dawn, D-A-W-N, sama exactly dengan Arab. Evening itu masaan, maknanya sebelah petang sampai jam 9 itu masih evening. Jam 10 hingga jam 2, jam 3 itu namanya midnight. 11, 12, 1 itu midnight. Itu bahasa Arabnya nisful lail, pertengahan malam. Adapun dawn, D-A-W-N, yaitu setelah jam 3 hingga subuh. Sepertiga akhir malam. Itu yang dalam bahasa Arab namanya sahur. Jadi sahur itu pada asalnya bukan nama makan, nama timing. Cuma bila kita makan pada timing tersebut, namanya makan sahur. Oleh sebab itu, jangan makan sahur jam 12 malam. Itu namanya makan nisful lail. Makan midnight. Nah,
Sahur yang paling afdal bila semakin dekat dengan azan subuh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La yazalun nas bi khairin ma ajjalul fitr wa akharus sahur." Manusia senantiasa dalam kondisi yang baik selama dia mengamalkan dua perkara, yaitu mempercepatkan buka dan melambatkan sahur. Maknanya azan maghrib saja langsung berbuka. Jangan tunggu lama. Dan yang kedua, melambatkan sahur. Itu sebabnya di zaman Nabi azan subuh 2 kali. Azan pertama untuk membangunkan mereka untuk qiyam. Biasanya 1 jam sebelum azan subuh. Begitu juga untuk orang yang baru nak makan sahur supaya makan sahur. Baru azan yang kedua, azan masuk waktu subuh. Kalau hari ini subuh jam 6.15. Adalah sangat baik bila kita makan sahur jam 5.15 atau 5.30. Sebab menjadi amalan Nabi. Jarak antara makan sahur baginda dengan azan subuh yaitu membaca Al-Quran lebih kurang 50 ayat. 50 ayat barangkali kita boleh baca sekitar 20 minit. Lebih kurang 15 minit. Makin dekat dengan azan subuh, makin afdal. Itu sahur. Ikut cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kelima, sebahagian umat Islam ada yang tidak melakukan salat kecuali dalam bulan Ramadan. Tak kenal salat 5 fardu, 5 waktu. Padahal salat adalah tiang agama. Salat tidak ada keuzuran. Mesti buat walau dengan cara bagaimanapun. Tak mampu berdiri, duduk. Tak mampu duduk, baring. Tak mampu, tak mengetahui arah kiblat. Salat saja kemanapun menghadap. Tak ada air tayamum. Kalau puasa ada juga uzurnya. Bila kamu musafir atau kamu sakit, boleh tidak berpuasa asal diganti pada bulan yang lain. Atau bagi kamu yang tak mampu berpuasa karena sakit dan kronik sakitnya atau terlalu tua, tak payah ganti dengan puasa, cukup bayar fidyah. Itu puasa. Zakat, tidak wajib keluarkan zakat bila tak cukup nisab. Umrah dan haji tak wajib kecuali ke atas yang mampu. Salat, no. Tapi ada tak orang Islam dalam bulan Ramadan baru kenal salat? Pada bulan-bulan sebelumnya tak salat. Allahu Akbar. Padahal salat. Orang yang berpuasa tidak salat. Mudah-mudahan puasanya diterima. Tapi besar kemungkinan tak ada pahala. Kalau kita katakan tadi, bila puasa kita masih mengumpat, masih tikam nomor ekor, puasanya sah.
tak perlu diqada. Tapi pahalanya habis. Karena apa? Maksiat dan dosa yang dia tinggalkan. Tahu tak, hadirin dan hadirat, dosa tidak salat fardu. Allahu Akbar. Ustaz selalu perkenalkan kaedah, formula. Berjudi, minum arak, berzina, semuanya itu dilarang oleh Allah. Karena dia adalah dosa maksiat. Tapi jangan lupa, larangan-larangan Allah juga terdapat di dalam setiap suruhan Allah. Larangan-larangan Allah juga terdapat pada semua suruhan Allah. Salatlah kamu, tersirat di dalamnya larangan, jangan tinggalkan salat. Wa atuz zakah, keluarkan zakat. Maknanya jangan bakhil, jangan lokek bila cukup nisab dan haul untuk keluarkan zakat. Pergi haji dan umrahlah bagi yang mampu. Maknanya bagi yang mampu jangan sampai tidak mengerjakan haji dan umrah sekali seumur hidup sebab awak mampu. Di dalam suruhan-suruhan itu tersirat larangan. Tersirat larangan. Wabil walidaini ihsana. Itu perintah. Terhadap ibu bapa hendaklah kamu berbuat ihsan, berbuat baik. Tersirat di dalamnya jangan durhaka mak bapa. Tersirat di dalamnya jangan sakiti hati mak bapa. Tuh. Dirikan salat. Tersirat di dalamnya jangan sekali-kali tinggalkan salat. Jangan terkejut kalau Ustaz katakan. Kaedah mengatakan meninggalkan suruhan dosanya lebih besar dan dahsyat berbanding melanggar larangan Allah yang datangnya dalam bentuk larangan. Dengan kata lain, tidak salat dosanya lebih besar daripada berjudi. Kita tahu judi dosa besar, zina dosa besar, minum arak dosa besar, karena datang larangannya dalam bentuk larangan. Jangan tinggalkan salat, dia tersirat di dalam suruhan. Durhaka pada mak bapak, besar dosanya. Sebab datangnya larangan tersebut tersirat dalam perintah berbuat ihsanlah terhadap ibu bapa. Sebabnya Rasulullah kaitkan reda Allah padamu sangat tergantung sampai di mana reda ibu bapakmu padamu. Murka Allah kepadamu sampai di mana murka ibu bapakmu kepadamu. Salat umpamanya bila ditinggalkan, apa kata Nabi? Man taraka salata muta'ammidan faqad kafara jihara. Siapa meninggalkan salat fardu, maka kafirlah dia dengan nyata-nyata kafir. Al-farqu bainal muslim wal kafir tarkus salat. Pembeza utama muslim dengan kafir meninggalkan salat. Apa maknanya itu? Lalu berpuasa. Salat tidak dilakukan. Bermakna dia telah buat dosa yang sangat besar. Nah, bila ditanya lebih lanjut, Pak Ustaz, mengapa ya ulama berkesimpulan seperti itu?
Dengar baik-baik. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang saya hormati. Ulama mengambil kesimpulan berdasarkan kisah antara Adam, Hawa dan Iblis. Adam dan Hawa dilarang oleh Allah, la taqraba hadhihi syajarah. Jangan kamu hampiri pokok ini. Bila dah masuk syurga, Adam dan Hawa dilarang oleh Allah jangan hampiri pokok tertentu. Pokok yang dimaksudkan oleh Allah. Iblis pula disuruh oleh Allah, usjudu li Adam. Sujud olehmu kepada Adam. Itu perintah. Kepada Adam dan Hawa dilarang. Terhadap larangan, Adam dan Hawa langgar karena bisikan iblis. Langgar, malah makan buahnya. Iblis pula ketika Allah suruh supaya sujud, dia enggan sujud. Malah mendakwa, aku lebih baik, mengapa aku mesti sujud pada Adam? Kau cipta aku dari api, dia kau cipta dari tanah. Kesimpulannya, seseorang yang apabila dia melanggar larangan Allah yang datangnya dalam bentuk larangan, biasanya disebabkan oleh karena pengaruh iblis, syaitan. Bukan hatinya sendiri dengan rela nak buat perkara itu. Apalagi bila kita baca Al-Quranul Karim, Allah menceritakan bahwa iblis datang pada Adam bersumpah kepada Adam dan Hawa bahwa dia diutus oleh Allah kepada Adam dan Hawa untuk menjadi sebagai penasihat pribadi. Baca Quran. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Iblis datang kepada Adam dan Hawa sambil berkata, aku telah diutus oleh Tuhanmu, oleh Allah, supaya menjadi penasihat pribadi untuk kamu. Allah kata, kalau kamu ingin kekal abadi dalam syurga, makan buah itu. Adam dan Hawa pun akhirnya terjebak, terperangkap di atas tipu daya iblis. Sambil sumpah lagi, qasamahuma, wallahi, demi Allah, Allah suruh kamu. Itu sebabnya buah khuldi namanya khuldi, maknanya kekal abadi. Siapa yang tak tertarik? Okey. Itu sebabnya berbeza dengan orang yang disuruh lalu tidak dibuat. Motifnya bukan tertipu, tapi sombong. Coba dengar jawaban iblis ketika Allah tanya, ma mana'aka an tasjud idh amartuk. Apa yang menghalang kamu untuk sujud ketika aku suruh tadi? Iblis jawab, ana khairum minhu. Saya lebih baik dari dia. Kau cipta aku dari api, dia dari tanah. Tabiat api itu tinggi, tanah itu rendah, dipijak-pijak. Takkan yang rendah pula. Yang tinggi pula mesti sujud kepada yang rendah. Sombong. Atas dasar kisah itulah para ulama mengambil kesimpulan. Seseorang yang apabila tidak salat, tidak puasa, tidak ihsan pada ibu bapa, itu bermakna pendorongnya adalah takabur, sombong.
Itu sebabnya kata Nabi dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, la yadkhulul jannah man kana fi qalbihi dzarratun min kibr. Tidak akan masuk syurga orang yang jika di dalam hatinya ada sifat takabur walau sebesar atom. Tidak salah, itu maknanya takabur. Bukan sebesar atom lagi. Tidak puasa tanpa uzur. Tidak hormat mak bapak, takabur. Tidak layak masuk syurga. Hadirin dan hadirat, kita baru setengah, tak sampai setengah pun, baru 5. Ustaz harap baca buku ini. InsyaAllah berguna dan bermanfaat. Petang ini Ustaz akan kirim atau nanti malam pengumuman cuti. Bahwa bermula 1 hari bulan Ramadan bersamaan 23 lusa bulan Mac, Ustaz mohon cuti dari kuliah online sampai insya-Allah pertengahan bulan Syawal. Karena ada beberapa kerja yang Ustaz perlu lakukan, terutama di Batam. Juga termasuk mengedit buku yang lebih kurang 12 buku yang belum sempat Ustaz cetak. Padahal sudah siap lama karena kesibukan dakwah. Mohon doa. Hadirin dan hadirat, Ustaz akan jawab, kalau tak salah hanya 1 soalan di sini atau 2 soalan. Soalan itu berbunyi, Pak Ustaz, suami saya sakit, suami saya uzur, sehingga tidak dapat salat berjamaah di surau berdekatan karena uzurnya. Dia juga tidak dapat menjadi imam karena keuzurannya tidak boleh berdiri lama. Tetapi dia izinkan untuk pergi ke surau terdekat untuk salat tarawih berjamaah. Pertanyaannya, Pak Ustaz, bolehkah saya salat tarawih di surau sedang suami sakit di rumah? Yes, itu pertanyaannya. Ustaz janji kepada yang bertanya, izinkan Ustaz menjawab nanti dalam kuliah, supaya dapat juga dimanfaatkan jawaban Ustaz oleh para isteri yang menghadapi masalah yang sama. Jawaban Ustaz begini. Ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut, salatul mar'ah fi baitiha, salat wanita di dalam rumahnya lebih afdal. Begitu kata Nabi. Berbeza dengan laki-laki dewasa. Namun demikian, statement Nabi itu tidak mutlak. Terkadang-kadang wanita salat di surau atau masjid terdekat lebih afdal jika tidak ada yang perlu dibimbangkan di rumah. Apalagi bersama suami. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda,
ketika bertanya kepada seorang sahabat, "Hal tazawwajta?" Ayu Mary, kau sudah kawin belum? "Na'am, tazawwajtu." Aku sudah kawin ya Rasulullah. Dengan perawan atau dengan janda kamu kawin? Lalu dia jawab, "Aku kawin dengan janda." Lalu Nabi bertanya, "Mengapa tidak dengan bikir?" Bikir maknanya perawan. Supaya kamu boleh bermesra dengannya dan dia boleh bermesra dengan kamu. Coba dengar jawab sahabat. "Ya Rasulullah, ayahku adalah mati syahid dalam perang Badar. Beliau meninggalkan banyak anak-anak. Saya anak sulung, anak yang paling tua. Adik saya kecil-kecil lagi. Tujuan saya kawin janda. Selain menjadi isteri saya, dia juga menjadi ibu bagi adik-adik saya. Bantu asuh adik-adik yang masih kecil." Coba dengar komen Nabi. Oh, begitu. Maknanya Nabi boleh terima bila ada alasan itu. Walaupun pada asalnya kawin perawan itu lebih baik daripada janda. Minta maaf janda-janda, Ustaz tidak bermaksud untuk merendahkan para janda-janda. Ini riwayat. Maksud Ustaz, walaupun pada asalnya salat wanita di rumah lebih afdal, namun apabila tidak ada yang dibimbangkan lalu salat di surau terdekat, apalagi telah mendapat izin daripada suami. Sebab ada hadis khas yang menyebut, "La tamna'u," jangan sekali-kali kamu larang jika istri-istri kamu itu ingin salat di masjid. Jangan kamu larang, para suami. Apalagi perjalanan menuju ke surau atau ke masjid aman daripada fitnah. Cuma berbalik kepada pertanyaan. Tapi suami saya sakit, Pak Ustaz. Pandangan Ustaz, kita kan kadang-kadang faham body language. Bahasa badan, bahasa gerak-gerik. Suami itu mengizinkan kita macam setengah paksa atas desakan kita atau tulus ikhlas. Kita dapat rasakan karena telah bergaul sekian puluh tahun, kita tahu. Namun demikian, ini pandangan Uday. Pergilah. Andai kata kita dapat kesan keikhlasan suami kita ke surau terdekat. Tapi mengingat suami dalam keadaan uzur, kalau boleh kita seling-selingi. Sekali ke surau, sekali bersama suami. Sekali surau, sekali bersama suami. Sebagai tanda sayangnya kita. Apalagi kita yang sudah lansia. Adapun suami tak boleh berdiri tegak lama. Kita baru cakap. Suami boleh duduk di atas kursi untuk jadi imam. Syarat untuk jadi imam
tak semestinya berdiri, apalagi dia uzur, boleh duduk. Salatnya sah. Yang mustahak, bacaannya betul. Walaupun kadang-kadang bacaan suami tidak secantik bacaan isteri. Bukan wajah ya, isteri memang cantiklah wajahnya. Tapi maksud Ustaz, tidak sebagus bacaan isteri. Tajwidnya suami kurang, walau yang penting bacaannya betul. Walaupun tidak secantik bacaan isteri. Yang tak boleh, isteri walaupun baik bacaannya, tetap tidak boleh menjadi imam bagi makmum, bagi suaminya seorang lelaki. Tak boleh. Itu sudah peraturan. Hadirin dan hadirat, Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Tolong doakan, mudah-mudahan Ustaz selalu sehat. Selamat menyambut Ramadan Al-Mubarak. Mudah-mudahan Ramadan kita kali ini lebih baik berbanding Ramadan terdahulu. Bagi yang belum punya buku Semat Ramadan, puasa Ramadan sempurna dan berkesan, sangat mustahak untuk kita miliki. Silakan, selagi stok masih ada. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana srif 'anna 'adzab jahannam inna 'adzabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarra wa muqama. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa 'ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Ya Allah, pada hari ini, ya Allah, pada pagi ini, 2 hari lagi, hari ini, esok, menjelang Ramadan 1444, lusa, kami akan berpuasa. Kami telah didedahkan sikap sesetengah umat Islam ketika berpuasa Ramadan. Telah banyak dijelaskan bahwa puasa Ramadan yang paling afdal. Jika puasa tersebut bukan saja meninggalkan perkara-perkara yang membatalkan puasa, tapi kami juga mesti meninggalkan perkara-perkara yang boleh menghabiskan pahala puasa. Ya Allah, jadikanlah puasa kami kali ini puasa yang lebih baik daripada puasa-puasa sebelumnya. Ya Allah, panjangkanlah umur kami sehingga menemui bulan Ramadan tahun ini dan tahun-tahun berikutnya. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.